嗨，大家好，今天我们学到第十八课，第十八课去面试，去面试，bài số 18 sách đỏ, 去面试，đi phỏng vấn。一，请你自我介绍一下，请你自我介绍一下，请你自我介绍一下，请你自我介绍一下，请你自我介绍一下。二，为什么我们公司应该选择你？为什么我们公司应该选择你？因为我学的专业很符合你们。我年轻，我想为贵公司努力。因为我学的专业很符合你们。我很年轻，我想为贵公司努力，因为我学的专业，bởi vì ngành học của tôi hẳn phù hợp với mình, phù hợp. 因为我学的专业很符合你们，bởi vì ngành học của tôi phù hợp với yêu cầu của công ty. 我很年轻，我很年轻。Tôi còn trẻ, 我想为贵公司努力。你有几年的经验呢？你有几年的经验了？Bạn có kinh nghiệm mấy năm rồi? Trong câu này chúng ta có thể nghe thấy một số trường hợp khác, ví dụ, 你有什么经验？你有什么经验？你有什么经验？你有什么经验？Bạn có kinh nghiệm gì? 你有什么经验？Tôi có kinh nghiệm kế toán một năm. 我有一年会计经验。你把呢？我有一年会计经验。我有一年会计经验。Tôi có kinh nghiệm kế toán 2 năm. 我有两年会计经验，我有两年会计经验，我有呢，变态呢，我有两年会计经验。Ngày trước tôi từng làm qua rất nhiều công việc，以前我做过很多工作，以前我做过很多工作，以前我做过很多工作。lễ tân chia tài源xuất nhập khẩu chìm chu khẩu chìm thành bốn chìm chu khẩu marketing bán hàng xiao shou yuan mì su chăm sóc khách hàng khờ phụ nhân viên quản lý nhân sự nhân sự quản lý nhân sự quản lý mình quản lý cái gì đó thì mình dùng là quản lý vậy quản lý kho thì sao kho là gì仓库管理仓库管理，仓库管理，鉴定一下，鉴定员，鉴定员，鉴定员，你会不会用电脑？你会不会用电脑？Bạn có biết dùng máy tính không？你会用电脑吗？你会说英语吗？你会不会说英语？你会说英语吗？你会不会说英语？你会不会开车？Bạn có biết lái xe không？你会不会开车？Hoặc là 你会开车吗？你会不会喝酒？Hoặc là 你会喝酒吗？Bạn có xe máy không？你有没有摩托车？你有没有摩托车？有没有经验的下啊？
我还没有太多经验。Em vẫn chưa có kinh nghiệm nhiều. Câu 4 này. 我刚刚毕业，所以经验不太多，但是我会赶快学习，努力工作，得到你的信任。 Thì tớ tao nỉ tớ xin rên, các bạn có thể thay cho em vào là tớ tao quầy công sư tớ xin rên, tớ tao nỉ mấn tớ xin rên. 我刚刚毕业，所以经验不太多，但是我会赶快学习，努力工作，得到你们的信任。我刚刚毕业, tôi vừa mới tốt nghiệp, 所以经验不太多, cho nên kinh nghiệm không nhiều lắm. 但是, nhưng, 我会赶快学习, nhưng tôi sẽ 赶快, nhanh chóng, 学习, học tập, 努力工作, nỗ lực, làm việc, 得到你们的信任, 得到你们的信任, đạt được cái niềm tin của các bạn. Vậy, 得到贵公司的信任, 得到 贵公司的信任。我刚刚毕业，所以经验不太多，但是我会赶快学习，努力工作，得到你的信任。我刚刚毕业，所以经验不太多，但是我会赶快学习，努力工作，得到你们的信任，得到你们的信任，因为 可能是很多人，你们的信任，OK？我刚刚毕业，所以经验不太多，但是我会赶快学习，努力工作，得到你们的信任。五，你需要工资是多少？你需要工资是多少？工资还可以说薪水，你需要薪水是多少？ 你需要薪水是多少？你需要工资是多少？六，我相信公司会根据能力和贡献给予我适当的工资。我相信公司会根据能力和贡献给予我适当的工资。 我相信公司会根据我的能力和贡献给予我适当的工资。七，为什么你选择我们公司？八，因为我知道你们公司组织很好。 在这，我可以发挥自己的能力，向同事们学习更多好处。因为我知道你们公司组织很好，在这我可以发挥自己的能力，向同事们学习更多好处。九，你在哪个大学毕业？ 你在哪个大学毕业？你在哪个大学毕业？你的专业是什么？你的专业是什么？你的专业是什么？啊，我以前学是会计系，我在海防大学学习。我以前学是会计系，我在海防大学学习。我以前学是会计系。 我在海防大学学习。十一，你的优点是什么？你的缺点是什么？你的优点是什么？你的缺点是什么？你的优点是什么？缺点是什么？十二，我的优点是老实、认真、上进心的人。我会说英语、汉语。 日语听说打字都很好。我的优点是老实、认真、上进心的人。
我会说英语、汉语、日语、听说打字都很好。我有很好的沟通能力。我有很好的沟通能力。我有很好的沟通能力。我有很好的沟通能力。Em vẫn đang nói về ưu điểm nha. 我有很好的沟通能力。对工作有责任，我相信我可以当一个好职员。我相信我可以当一个好职员。我有很好的沟通能力。对工作方面呢，我很有责任。我相信我可以当一个好职员。我的沟通能力很好。 对工作方面呢，我很有责任。我相信我可以当一个好职员。OK，14，我的缺点是我没有太多经验。汉字不太好。如果得到公司信任。 给我机会参加公司工作，我会努力学习，工作跟同事们合作好。没有太多经验， không có nhiều kinh nghiệm. 汉字不太好. Chữ Hán là viết được không được tốt. 如果得到公司的信任，nếu như mà được cái tín nhiệm của công ty, 给我这个机会，cho tôi cái cơ hội này chẳng hạn, đó. 参加公司工作. 参加公司工作, tham gia làm việc ở công ty. 我会努力学习, 我会努力学习, tôi sẽ nỗ lực học tập. 工作, làm việc, 跟同事们合作好, 跟同事们合作好, hợp tác tốt với là đồng nghiệp. Khi mình nói về nhược điểm của mình nên nói về những cái hứa hẹn để bù đắp. Ok, rồi, 15. 如果在工作上遇到困难, 你怎么解决? 如果在工作上遇到困难, 你怎么解决? 如果在工作上遇到困难, 你怎么解决? 遇到了 tình cờ gặp phải đó. Mình gặp những cái vấn đề khó khăn lúc mà làm việc thì mình sẽ giải quyết như thế nào? 16. 我会跟老板、同事商量, 找到合情合理办法。 我会跟老板、同事们商量，找到合情合理的办法。我会跟老板 em sẽ thương lượng với lại cả lão bản sếp, 同事们商量, các bạn đồng nghiệp, 找到合情合理的办法, tìm được cái cách mà hợp tình hợp lý. Ok, rồi, 我会跟老板、同事们商量，找到合情合理的办法。 OK， 17， 你家离这远不远？你怎么来这？我骑车来的，我骑车来的，我家离这10公里。 我骑车来的，我家离这10公里。 19， 你的工作一周上班6天，星期天休息，一天半个小时，从早上7点到下午5点，中午休息2个小时。中午你在公司餐厅吃午饭，有时也要加班值班。 节日休息，除了薪水，还有奖金。如果你家离公司太远，每天早上6点半，公司会有车接人员。明白，没问题吧？ Đoạn này được nhận vào làm rồi đấy, thì người ta mới nói câu này. Đó là, 你的工作一周上班六天, một tuần công việc của bạn sẽ làm một tuần 6 ngày, đúng không ạ? Công việc của bạn một tuần 6 ngày. 星期天休息, chủ nhật nghỉ. 一天8个小时, một ngày 8 tiếng. 从早上7点到下午5点,
từ 7 giờ sáng đến 5 giờ chiều. Trung ngủ siêu sinh 2 giờ sử. Buổi trưa nghỉ 2 tiếng. Trung ngủ nghỉ dài công sư chăn thiên chữ ủ phận. Buổi trưa bạn ăn cơm ở căng tin công ty. Yếu sử, có đôi lúc dễ yêu chào ban, trừ ban. Có đôi lúc phải tăng ca và trực gì? Trực ca, trực ban. Chia rư siêu lễ Tết được nghỉ. Chủ là xin sửa, hay yếu giảng chinh. Chủ là xin sửa, hay yếu giảng chinh. Ngoài cái tiền lương ra thì còn có tiền thưởng. Vậy giảng chinh là tiền thưởng. Rú của nì gia lý công sư thay yuan zơ hoa. Rú của thì đi với lại zơ hoa. Đây là một cấu trúc nhá. Rú của nì gia lý công sư thay yuan zơ hoa. Nếu mà nhà bạn cách công ty xa quá. Mấy thiên chỏ sang 6 điểm bạn. Mấy thiên chỏ sang 6 điểm bạn. Mỗi ngày 6 giờ 30 sáng. Công sư huy yếu chơ chia nhân viên. Công sư huy yếu chơ chia nhân viên. Sẽ có xe đưa nhân viên. Miếng bay. Bạn có hiểu không? Mấy vấn đề ba? Không có vấn đề gì nữa. Lúc này phải nói là yes, 我明白. 我会做得好. 我明白. 我会做得好. Em sẽ làm tốt. 谢谢. 谢谢你给我这个机会. Cảm ơn đã cho em cơ hội này. 谢谢你给我这个机会. 20. Câu 20. 公司有人员的保险吗? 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 Công ty có bảo hiểm của nhân viên không? 有的,三个月. 公司有人员的保险吗? 公司有人员的保险吗? 公司有人员保险吗? 有的,三个月试用期后你会参加人员保险. Công ty có bảo hiểm của nhân viên không? 有的, có, đây là câu trả lời nhé. 有的, có đấy. 三个月, 3 tháng, 试用期, 试 là thử, 用 là dùng, 期 là kỳ, vậy là thời gian thử việc. 三个月, 试用期后, sau khi thời gian thử việc 3 tháng, 你会参加人员保险, bạn có thể tham gia bảo hiểm nhân viên, ok? 21. 谢谢你来参与这次面试, 三天内我们会专属性回答你。谢谢你。 来参与这次面试, 谢谢你来, cảm ơn bạn. 参与, tham dự, 这次面试, ở cái lần phỏng vấn này, 三天内, trong 3 ngày, 我们会专属性回答你, chúng tôi sẽ soạn thư để mà trả lời cho bạn. 好的, 谢谢, 好的, 谢谢, vâng, cảm ơn. 我真的希望能在你们公司工作, 我真的能希望在你们公司工作, 我真的希望, em thật sự là mong muốn, 能在你们公司工作, có thể làm việc ở công ty của các bạn. Còn nếu mà được thông báo ngay và nhận vào làm ngay thì giống như vừa rồi đấy, cảm ơn liền, đó là gì nhỉ? 我明白 là em hiểu rõ rồi. 谢谢你给我这个机会, 谢谢你给我这个机会, cảm ơn anh, cảm ơn chị đã cho em cái cơ hội này đi làm. Thế thôi. Ok. Để nói chuyện.